ti, Cadi. Mae mor brydferth, Tara. Mor, mor brydferth. Diolch. Wi am ei liwio fe'n borffor. O, oh, pickles. Sdim paent porffor 'ma. Peidiwch poeni, Miss Tara. Mae coch a glas gyda'i gilydd yn gwneud porffor. O, oh, ti'n iawn. Coch a glas yn gwneud porffor. Ha, o'n i'n gwybod na, yn dyn ni, Winnie? Peintio'r coed yn wyrdd. O, oh, pickles to! Does dim gwyrdd! Alli di wneud gwyrdd drwy gymysgu... Aros! Wi eisiau coed coch. Rhaid i'r goedwig hyd gael coed coch. Mae'n amser chwarae gwisgo. Gwisgo'n ffansi na bob un, gwisgoedd o bob lliw a llun. Gwisga brenin, gwisga wrach, gwisga pili pala bach. Ni'n mynd i fod yn arlunwyr! Na, ni fydd ladis bach y pentre. Huh? Gwisgo'n ffansi na bob un, gwisgoedd o bob lliw a llun. Drych ar y castell hardd! A'n ffrogiau pert ni. Ww, ww! A'ch hetiau hyfryd chi! Hetiau? Dyr y weld! Maen nhw'n edrych fel conau hufen iâ ffein. Chi'n meddwl bod teulu brenhinol yn y castell? Beth am fynd i weld? Mae 'na teulu brenhinol yma i Fancradog. Teulu mawr iawn. Dyna frenin y goedwig. A brenhines yr adar. Ac o, brenhines yr anialwch. Ifan Cradog, beth sy'n bod? Mae'n syllu arna i. Wow! Wi'n meddwl bod Winnie tu ôl i'r llun. Rhodd Winnie tu ôl i'r llun. Rhaid mai fyna mae'r brenin a'r frenhines yn eistedd. Fi yw'r frenhines Tara. A dyma'r frenhines Cadi! Na ti! Henffych frenhinesau! Reit, beth mae brenhines yn neud te? Wel, maen nhw'n gwisgo coron ac yn eistedd ar orsedd ac yn dweud wrth y marchogion beth i'w wneud. Safed Sir Marchog yn arfwisg hardd. O diar, mae eisiau help. Hwrê! Hwrê! Aros! Paid ag ofni, dere nôl! Dere nôl! Paid rhedeg bant! Stop! Aros! I ble aethon nhw? Rhaid i bod nhw fyna! Mr Marchog! Winnie, ti mewn na? Winnie! Winnie! Winnie? O, esgusodwch ni. Obstropilo, yn drist yn llon, fy stafell i yw'r stafell hon! Obstropilo yn mynd a dod, ffwrdd â chi, gadewch fi fod! O, daro! O, beth yn y byd na i? Druan bach â chi. Beth sy'n bod? Sdim byd yn bod. Fi yw Obstropilo, dewin mwya'r byd i gyd. Oh, ond mae rhywbeth yn bod ar yn ffon hyd i heddi. Beth yw'r rhain? Ah, ha, ha! Dyna'r ciwb hud! Yn hwnnw mae cymysgedd sydd yn eich gwneud chi'n anweledig. Ww, hoffen ni weld hwnna. At eich gwasanaeth chi, Miss Caddy. Anweledig! Nag o, wi fan hyn. Ydw i'n anweledig? Na. Mae'ch ffon hud chi 'di torri a dyw'ch cymysgedd chi ddim yn gweithio. Chi'n siŵr eich bod chi'n ddewin mawr? Ha! Fi yw Obstropilo, y dewin mwyaf yn y byd, a fe brofai fe i chi. Dyma fy mhelen hud. Gyda hwn allai newid y tywydd. Obstropilo, a'i ffon gref hud, bwra eira dros y byd. O! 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 Dere gwato! Oh, diar. Nawr i chi! Ydy'r belen hud fod i hedfan fel 'na? Na, mae fod i ddod yr eira. Wel, mae'n edrych fel eira. O, wnaeth hyn mo'r tro. Mae'n rhaid i fi gael gafel ar y côn hud. Beth yw côn hud? Dyna beth fi roi ar fy mhen i wneud hud a lledrith. Y côn hud yw ei het e. O, wedi golli fe'n rhywle, a sdim yn gweithio'n iawn hebddo. Pam na wedoch chi na cyn nawr? Ah, ie. Oh, boys bach, oedd gormod o gywilydd arna i ddweud. Dyw dewin mawr byth yn gofyn am help. Rhaid i bawb cael help weithiau. Pryd weloch chi fe ddiwetha? Wel, wi yn cofio i rhoi e ar bostyn y gwely neithiwr. Falle ei fod yna o hyd. Ond, oedd e 'da fi yn y stafell molchi pan o'n i'n golchi nannedd bore 'ma. Awn ni edrych. Ond, o'n i yn ei wisgo fe pan nes i weld y frenhines ar ei gorsedd ar ôl brecwast. Rhaid i fod yn fanna. I chi'n dod? O, wi'n gobeithio i fod yn na. Ydy! Ar hen gôn hud! Mr Marchog! Winnie! Hwrê! Lollipops! A'ch pen blwydd chi yw e, Mr Marchog. Wi mor falch o'i gael e'n nôl. Mae'n rhaid i ni ddathlu! Obstropilo, 1, 2 a 3, dathliad arbennig i'n ffrindiau a mi! Obstropilo a'ch dewin chi, Rhyw a Phil a Chôn yn dri. Bydd pawb yn helpu ein dewin bach ni. Ble oedd ei het? Wel dyma hi. Pen-blwydd hapus! Pen-blwydd hapus! Wi'n mynd i beintio côn hud, pêl hud a chiwb hud. Wi'n mynd i beintio dewin gyda chlogyn gwyrdd. Ond anghofies i, does dim gwyrdd. Ti'n gwybod sut i wneud gwyrdd? Odw, glas a melyn. Weithiau mae yn iawn i ofyn am help. Ha? Mhm. Wrth gwrs, mae pawb yn gwneud. A shwt mae'r arlunwyr ifanc heddi? Waw, drychwch ar y siapau gwych na. Diolch, Dadi. Wi'n tynnu llun dewin. Ddysgodd Cadi fi sut i gymysgu glas a melyn i wneud gwyrdd i'w glogyn e. Mae'r dewin yn wych mewn gwyrdd. Ond sneb yn edrych yn well mewn melyn na ti, Fan Cradog. Thank you.